Masór bútore hondin hái faribó no faribó, ekkán gorí zainto mone hoódde de. Hálor ók, doriyar ók, ekkán gorí honó somot taire hoódde no de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, kiyára hon, adda hók tók zin asé doriyar mazé fa za de, iín hon córan jaiz né naki jaiz no? Zin motamuti doriyar mazé táke, fanit táke de januar iín. Te añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, awalan, Allah subhanahu wa taala bandar ze honó ekkán asanire sa, tokoliforé no sa. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Allaye bandar ze honó ekkán suhulot, asani yiánoré sa, hoctó don, tokolif don, yiánoré no sa. Beci kaida gán añárattú fore sa, añárattú zana foribó. E motta Kuran Corifor mazé uggwá ayat, Allah subhanahu wa taala formaiye, قوله تعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. E ayat ibár uore istidlal goríyore, doriyar mazé, fanir mazé táke de ze honó januar, iín hoón nan jaiz, illa insanore zodi honó cize nuksan gore. Zedún januar kulor mazé asé, eduggún januar fanir mazé asé zodi. Kuñir asé, goru asé, háñti asé, muc asé, bekkín asé ere fanir mazé. Zedún januar kulot asé, edún januar fanir mazé asé. Te e motta ayator mazé, أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم. Hálal gorá giyé tuáñralla. Doriyar mazé ze honó januar táke, iínoré ki goríbolla? Cíkari goríbolla hálal gorá giyé. Cíkari gorón mane yani hoón eri. Tui cíkari kiyólla goródde? Háibolla no né? وطعامه متاعا لكم. Ar tuáñrar hána cizin, tuáñrar rizik. Buijjó né hotá? Ar tuáñra íin loiyóre faida hásil gorór. Íin loiyóre ek zagattú ar ek zagat besa kina gorór. Íin loi bebesa gorór, tejara gorór. Koksabazaror íin te asé maincé nola lain dóre, mas sáte sáte doriyat háfta ke háfta tái zagói. Hoto mon mas fa íin aníyore abar bese. Toi íin onora dekódde no né? Etolla ayate ki hoór, fanir mazé táke de ze honó januar, iín bekkín cíkari gorón jaiz, hálal. Er bútore fukahaye keram ókkole hodún januarore forok gorí félaiye, yani jaiz no, fanir mazé táke de januar ókkolor bútore hodún januar hoón nan jaiz nái. Forok gorí félaiye. Jumhur ulama en hoilé hoó na. Imam Malik rahmatullah alaihir nazdik bekkún jaiz. Walakin jumhur ulama hoódde ki, hodún januarore fanir mazé táke de, íinore forok gorí félaiye. Er bútore ek nombor kuñir. Kuñir hoón nan jaiz nái. Sabab, kuñir íba fanit táke, kulot táke, etolla. Kulot táke, fanit táke. Etolla bóliyore, kulor hókumor mazé diyore, kuñir hoón jaiz nái. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Tóile ehón dusára nombor óilde ki? Beng. Beng hoón nan jaiz nái. Kiyá? Beng ó kulot táke, fanit táke, etolla. Toi tesára nomboror mazé haf. Haf íin ó kulot táke, baáre táke. Etolla bóliyore. Uggwá hádis córif, Hozorot, yani, Abdurrahman ibni Usman rodiyallahu taala anhur hádis. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن قتل الضفدع. رواه الإمام أحمد وابن ماجه وهو في صحيح الجامع. 6970 nombor hádis. Yáni beng de asé ki re, cíkar gorónottún maná goijjé hone? Rosul sallallahu alaihi wasallame. Tóile ehón zodi cíkar gorón zodi maná ódde óile, tóile háibo keéngorí? Háibolla buli cíkar gorí fare de, nuwa no foribo né? Tóile hás gorí bengor mutaalleka maná asé. Kiyólla beng hoó de íba cíz fanit táke, kulot táke. Aksoriyot fanit táke beng. Etolla buliyóre ei beng hóonottún maná goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam, mustakil nos asé. Etolla beng loiyóre sual gorá no zaibo. Toi oinno hono ze hono januar, masalan, fanir kuñir asé, tar bade kossof asé, iín de asé hoónnan jayez, kintu zobe gorí féla foribo hotá ar iyá. Kintu añárar tobiyote, añára Rohingya manúic, boro hás gorí de asé Rohingya zat ziín asé, iín añára beci hánar foros gorí. Hattá ke keñra foijjonto no hái. Keñra hon jayez, kiyólla eçé iyar mazé, ayator mazé háibolla jayez diyé bútore keñra goillé. One ziín sual gorór, leza meza, iín bekkín hái faribá one. Kintu añárar tobiyote, añárar mezaje cícin no há, nafosón gorí. Keñra hon jayez or uddá añárar maincé no hái. Adot boni giyé no ro, kintu córan jayez. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.